Langhin krong plia twar ka chikoglong inut arta ningkan nerkep pen sirkep ang bong aoso phan hir kang tang rak pen truck kepatong tikang pen ajok ko pai kilang no adim long amat apran dam nang jilu rada tumpe nang thandun ating bulute Langhin baligaw bukul boyso lapen anjana boro asupo arta nerkep pen sirkep ang bong kacharli ingdeng hini school amen pam gaw Langhin pusi nang than lapen no na mat ke kepatong tikang atrak neblong lilang lapen pang thek dun thek thilang pusi nang than dun lapen no na mat ke dogmuka rai kom sakhe tumpensi chipari deng ponlo dogmuka pen Arjun Hansi report News 18 Difu